Karaşa jil 90 men sol bir ekay. Kıstın bası bir erte, bir eujay dep hakim Abay Kunanbayolu jırlağanday, biyıl Üskemen şaharının tırgındarı kızdı öz vaxtımen şıxarıp saluda. Адамдарға көңіл күй, ақындарға өзгеше шабыт сыйлайтын бұл мезгілді біздің кітапханалық таксиіміз әдеттегіндей өлеңмен өрнектейді. Олай болса, Фариза Оңғарсынованың күз өлеңімен бірге сізбен біз болып, қаламыздың күзгі келбетін бірге тамашалайық. Күз ерекше сәндендіріп баужайды, көңілді де сабыр, үміт жалғайды. Ашы тұшы татып өмір дәмдерін Sonda dağı bermey jürgen närli öñün, köz baysaldı, kelinşekten almaydı. Ömür ğajap, kustay ışıp baradı, kördük talay kuanıştın alanı, küzdün oyu, teren ärli jamalı, kolu daşık, mırzalıqqa jol bergen, mümkün jaqsı, jamandı da körgennen. Құрметті оқырман, жаныңызға жылу сыйлайтын осы бір мезгілді кітап оқығаныңыз. Осы ретте сізге жерлес жазушымыз Қалихан Сқақтың «Қоңыр күз» еді кітабын оқуға кеңес беремін. Адам жан дүниесінің қоңыр күзімен табиғаттың қоңыр күзін шебер байланыстырған жазушының кітабын оқып, өз-өзіңізді дамытыңыз.